gantengnya. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, hari ini saya berada di kediaman Ibu Emma Asmawati Erla Majido, Ketua DPD AMPI Sulteng dan Wakil Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat AMPI. Saya lagi bersama cucu dari Bapak Aziz Erla Majido, mantan gubernur 2 periode Sulawesi Tengah, ya. Teman-teman, kita akan meminta kesaksian dari Ananda Abizar, apa yang Ananda rasakan dan keluhkan sebelum memakai kacamata dan ion generator dari MGI. Ananda Abi sebelumnya menderita apa keluhan pada kesehatannya? Sesak napas. Sesak napas. Setiap pulang sekolah pasti batuk-batuk atau beringus. Terus? Biasanya kalau sudah malam itu sudah kambuh asmanya. Kalau sudah malam kambuh asmanya. Terus sekarang memakai kacamata dan ion generator MGI sudah berapa lama, Abi? Sudah sebulan. Kurang lebih sebulan, ya. Apa yang Abi rasakan sekarang setelah memakai kacamata dan ion generator? Lebih leluasa bermain. Lebih leluasa bermain, terus? Setiap bermain HP mata saya sudah tidak capek. Matanya sudah tidak capek kalau main handphone, ya? Iya. Karena pakai kacamata. Dan asmanya sudah normal, Abi? Selama saya pakai ion generator ini, saya sudah tidak sakit asma lagi. Sudah tidak kambuh asmanya. Baik, Ananda Abizar, terima kasih banyak kesaksiannya. Mudah-mudahan video testimoni ini bisa memberikan inspirasi untuk Ananda-Ananda kita yang lain agar mau untuk berikhtiar memakai produk MGI. Demikian teman-teman, begitu laporan kami dari Jalan Lasoso nomor 48 dari kediaman Ibu Emma, Waketum DPP AMPI Pusat. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.